Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík Me 2021. Añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aziya beci koumolla duniyaibi hodún hotábattára ziín mozbut asé, endilla háñttan point ziyánot mazé decóittalla faida fúniyóre kiccú ehsas ó. Endilla hodún ciz ziín ónorare foijjonto foóñsaiyum. Foila cúrut mazé óilde Dahit sorkar, Bormar militari zibá asé ibá Raciyar mazé, Raciyar mazé uggúa beci zobordos, de asé, Heli Raciya buli hoiyóre, uggúa larair training der. Larair training der, zibar nam Heli Raciya buli hoi nam raikké. Héçe duwa tinnúa KA 52, MI 28 hoódde duwa sairgúa endilla dhoóñr dhoóñr átiyaror, de asé bondukor, boro boro mizail ókkolor training dibo. Héndilla market, héndilla zaga híyanot Raciyar mazé bosóre ebbar goré dhoóñr átiyar, ín maincé kine fániri. Toi híin kine de, kinibó de, zaráttu kinibar moncá asé, hítarattú híinor training ó luwa foré. Kinile mane maribó hone. Training ó luwa foré. Étolla tóile héndilla tinnán, tinná sairgúa cíkka híin loibolla buliyóre, zibá Boucóu Momong Zo hoódde híbaye úsong goré de Bormar Hawaii ziyán adda, Hawaii militari ziín asé, híinore Boucóu Momong hoódde híbaye úsong goré. Aró híbaye de asé, híbar torfótti duwa sairgúa manúic, uggúa thim eriya. 20 tarík óite 22 tarík fán enkor. Azi óite cúru, hailla yó eddin asé, fóru yó eddin asé. 3 dinor training dibo, zibá Heli Raciya enkor. Toi cis híbare Bormar Teyungor torfótti, Bormar de asé embasir torfótti híba zanaiyé, ar Moscow Timeor ottú de asé ibá duniyaire fúnaiyé. Endilla woktót duniyaiye pabondi lagadde, 20 zon, fañs zon, tin zon, háñt zon, hítarar dhon sompotti udda kobza gorí feledde, héndilla ekkán woktót mazé duniyaiye hoódde ítarare átiyar no beccó enkor. Ki hoór? Ítarare hoódde hátiyar no beccó enkor, lekin bútorgúa bar ham bekkíne goré, baáttu no besileyo. Toi endilla woktót mazé Raciyaye direct dhaki, Raciyar de asé Heli Raciya hoódde yíanor mazé zaiyóre training loibó hítara. Ar hátiyar fottor ókkol besibó, tarare beseró. Duniyaiye ek ek decóre ek ek dóilla Amerikaye pabondi lagar, UN e pabondi lagar. Kiyólla? Bormare átiyar no beccó enkor. No beccó en hoilé mane ekulti no besité hoó, okulti cúru gorí de luwaiyóre. Sodore zodi 10 tiyar besile luwai besedde 50 tiyar. Íin 50 tiyar besedde híin bekkín ósi no faredde none engori mari faredde. Training udda deren hoilé bol beci biccác no goijjó, dec ziyán añárar nái, héan tararó táibo de yían. Dec ziyán añárar nái, añárare, tuáñra e decót no enkor, eçé nái enkor, sur gorí aiccó de enkor, bol tararó táibo de yían beci biccác no goijjó. Óite fare cótor mazé 10%. Añárattú de hotá duniyair mazé, zedún manúic asé, cótor mazé 90% maincóre Rohingya, yes, Rohingyare support goré. Hé decótta héçiyar de yían, no? Toi hítara aijjó 20% support ó no fa, óite fare añárattú aró tará bottor halotor mazé zaibói. Cempreni Haka hoódde híyanor mazé helicopter loi, jet plane loi mariyóre beci nuksan gorónor bade hoódde góror mazé ya hákar mazé górot tái no fare de, góror bútore bútore gúli gúliyoré beca beci maincóre dóra suna ókkol gorér, góror bútore gúliyoré zai zulum ókkol gorér de, híyan de asé Raciar teneme, Raciar de asé tenyumottú hóbor nelaiyé. Enkor Raciar tenyumottú, Racia no, Fransor. Kobi kobi luri zagói. Fransor tenyum hóbor nelaiyé. Statement diyé en hoddiriya. Baki raha, ho sakta hai. Kobi óit fare. Tarár hálot zeddúr ehón bottor ór, yáttu baró bura. Allaye de becók zane. Hár bura óibar agottí Rohingyare sóoli raikké de yián. Subhánallah, Allah taala becók fare. Aung San Suu Kyi loiyóre, Aung San Suu Kyi loiyóre ukil ókkole aziya boithók goríbar, aziya dehá óibar hotá, UN mazé uçíbar hotá, dol óibar hotá, lekin dol óito no de. Dol óito no de, UN ot no tule. Íbare háttan mamela loiyóre de asé moddima maijjé, óite fare 20 bosór foijjonto ziyólot zaibogói de endilla. En fotara moni óigiyoi, héçe 20 bosór ziyólot táile íbattu ki táibo ar. Lekin 20 bosór ziyól maribó de héddur foijjonto íbare de asé giya maijjé en hoóra, pouma zin maijjé, moddima zin suye goijjé. Toi íbaye aros goijjé de héçe uggúa UN ot zettót no tule, íbar uggúa hás ukil asé. Maiyafua ukil. Híbar loiyóre dol óiye, héndilla hotá hoiyé diya. Durótte hotá ari. Toi hoó añáttu ekkána goríyoré, añár hamolla ziín ukil dóijje, híinolla ekká tuwesong goríbolla bóliyoré, añár ekká goríyoré dol óito dibolla tuáñra aros goró. Híbar mamalalla hodún ziín ukil kariya goijjé de asé, híin hoóde, híinolla dol óibolla. Dol óito dibolla. Ehón dol óito dibolla en hoódde cis ekkán roiyé bútore. Hítara bútore bútore gom asé fán duniya olaye héndilla yó tháre. Ehón tará zará niki Aung San Suu Kyi loiyóre, Min Aung Hlaing loi, military loi bútore bútore gom asé de yián decóitta yó zani farer fálla, tóra bohút duniya olaye yó zaner, decóitta yó zaner. No fanguri kelare eno hoór. Toi hé hísabor uore de asé tará ki tuwesong goittó dibo né náki no dibo. Íbar mamala háttan híinoré yó saik goríbolla aziya UN or thaim no de. Toi yiáno no de. Dol óibolla bóliyoré thaimo no de. Hé. Cempen mazé ziyán niki kessú manúic, korib 15,000 foijjonto manúic de asé Indiyar Mizoram mazé faraiyóre están loiyé. Indiyar Mizoram mazé faraiyóre están loiyé. Toi hér kissú manúic moijjé yó biyarame tiyarame en hoóra. Toi íin nelaiyé de hóbor neladde, hone en hoilé, Cengor de asé dhoóñr dhoóñr part ókkol Amerikar mazé asé, appui ókkol. Ítara zoriya de asé hóbor yián faa giyé, 15,000 manúic en hoór. Toi ziyán niki ítarar statement or duara hóbor faa giyé en hoór. Indiyar torfóttu de asé sinta goródde éçe de korona biyarame beci doncer hísafe. Toi manúic ziín niki zaiyóre hestán dibo buli hoiyé, Indiyar mazé refugee allowed nái. Ar de asé ya hodún manúic ze prenir, hé prenir maincé Mizoraye de asé ítarare táibolla zaga dibo buli hoiyé, Mizora prenir óucor muziba asé báiye. Híbaye zaga dibo buli hoiyé, mogor héçe beci korona biyarame nuksan gorédde hétalla buliyóre, taralla héçe yó tákonnan munaseb buliyóre, hítara dai dhoóñr ókkol asé de híine sinta gorér, munaseb noó buliyóre. Bormar loi tijarat kiyé nogoríbo en hoór, Italiyaye aró hokkán dece Bormar manúic nahái morer buli hoiyóre, atte cóuk ókkol, garments ókkol ziín asé, iínoré de asé giya dibolla, ham dibolla. Hoda battibare sorkar loiyóre pablik loi maramari der, hodún gorib mori zargói honnín, ziín hoódde garments wagairat ham hóros goittó híin. Hétolla hoódde añára hodóde Bormattú hoós suor kiniyúm. Bormattú añára hoós suor kiniyúm, Bormar loiyóre rabeta raikkúm en hoiyóre. Garments kompanir torfóttu nohór, ar ítarar loi sueni goijjé dé manúic ókkolor torfóttu de asé hoór añára Bormare ham diyúm. Ene taré dahótte pabondi mabondi en hoóde, ezzone hoilé arezzone uikká, arezzone ikká, arezzone ikká, thaim montala, thaim montala. Toi zeén goríyoré duniyaiye de asé bon gorér, héen gorí ar dahótte sapóth ó gorér. E halotor uore Bormar koumor halot ki óit fare hoódde cis yián bicí hóraf hoódde ri. UN or torfóttu Brand Burma hoódde, híba de asé, 25 tarík óite 27 tarík fán Bangladecór Rohingya kemot táibo, enkor Rohingya kemot zaibo, enkor UN or uggúa manúic. Toi íba héçe táibo de héçe Pakistano zaibo fóti, Pakistanor uenji, Cóuna Inkrari uenji, ítarar loiyóre dol óibo Islamabador mazé enkora. Tóile sueni goríbo de zará niki refugee-r babote hotábattára ókkol hoibó, Rohingyar babote hotábattára ókkol hoibó. Toi ín kemot Bangladecór sorkaror loi hoibó de. Ar ziín 1000 miliyon foijjonto thiañ lager, ezzonolla, eggúa femililla 2 dholar né naki ezzonolla 2 dholar hoiyó. Tóile ei 1000 miliyon dholar foijjonto ziín thiañ lager, ínor babote hotábattára ókkol hoibó ki halot bilot ki óit fare. Ar Rohingyare Rohingya buli hoi aijjó Bormaye kobul no gore enkora. Toi ehene dhoukasi ókkol añí Bangladecót mazé ziín Bormar musolman dhoukasi asé, refugee ókkol ín añára loi zaiyum boi en hoiyóre. Ehón asé de sorkare hoiyé en hoiyóre ciya gore aij foijjonto honókkan ki nái. Loi zaibólla eilla honó hotá nái. Gazzar mazé Israile bicí bumbari gorédde híyanor uore, pelin loi, jet pelin loiyóre larai sarai maredde bicí bicí híyanor mazé thaika gorédde héçe, de asé Baiden asorar Joe Baiden hoódde híbaye mana goijjé de tui no maris, bon gor larai, duni torfo bon goró, tui agottí bon gor. Ziyán Gazzar mazé maredde yían larair pelin loi uottí. Israile híyanore mana goijjé de hán Netanyahu hoódde ziba, de asé Israilor uggúa dhoóñr raza ziba asé, ibare sobse dhoóñr uggúa Netanyahu buli nam ó héndilla. Netanyahu hoódde, hoóde tor mana mani no farir. Añáttu dec basa forer en hoiyóre urusul ki gorédde, mara dórer, marer ó, mana no maner. Endilla woktot mazé duniyai sai táke. Endilla woktot mazé duniyai sai táke, ki óit fare hoódde cis yián eriya, duniyai sai táke. Islam bicí dami, Islam hoódde íba bicí dami cis. Allar mazé aman cánti hoóde yían Islamor namor fóti basai raikké. Islamor fóti, Islamor bútore, Islam bicí salamot, Islam hoóde íba hoijja fozzat no gore en hoiyóre nam yían diyé de. Te endilla uggúa cis híbar uore kafer ókkole engori attack gorédde. Toi cis yíanor uore amol ki gora forer hoódde? Ín kurusi iye de asé maincóre gom gorí goittó no de. Baki yó beggúne kucíc gorédde óibo, musolman hoóde híinore. Ar uggúa musolmanolla, uggúa musolmanottú dua gorón. Fare de héddur. Hínsa gorón. Zara munafek asé, beiman asé, mana gorí forai no farodde óile. Zar hotá eddúr, onora fúniyóre gom lailé ar uggúa bái foijjonto foóñsai do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.